mais si vous mettez 2 gousses d'ail dans de l'eau chaude, avec 4 fines tranches de gingembre, et laissez cuire pendant 10 minutes. Puis filtrez, ajoutez une cuillère de miel, et buvez une fois par jour. Vous obtiendrez un puissant mélange pour soulager l'infection urinaire et tous ses symptômes. Vous ne le saviez pas, mais si vous mettez 2 gousses d'ail dans de l'eau chaude, avec 4 fines tranches de gingembre, et laissez cuire pendant 10 minutes. Puis filtrez, ajoutez une cuillère de miel, et buvez une fois par jour. Vous obtiendrez un puissant mélange pour soulager l'infection urinaire et tous ses symptômes.